Швымш бзита, хвду ззыгӏбу апшыгӏвчва, ансипщаша йшвзадгӏагалуа ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар уахьчӏва хӏнатра апны йхъаду. Къарча-Черкес къральыгӏва педагогика университет апны Кълыч Рауф йыхьыз зхъу анаука-практика айззара йатаркӏвах акӏвдыршатӏ. Абызшвадырыгӏвчва шӏыцрата рынхара йалыржьйа? Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апхьагӏвчва хвыцква хӏансимш бзазара апны гвы зхӏымтуа анышвкъвара рысабапра шӏыц азгӏараутӏ. Ауыла йгӏандыршаз йджьащахъва чгӏвычаква ргӏарбара акӏвдыршатӏ. Ажвлара уысымкъвгагӏвчва хӏуагӏахъа рцри бызшвала йчважварныс йшырхакӏьуала йадыргвышхвитӏ. Ауыс йацхърагӏуш йапшым апроектква рыуа ужвыгьи закӏы абзазара йалыржьтӏ. 2014-хауа асквш ашӏарышвта Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны йакӏвшауа Кълыч Рауф Нухӏ йпа йыхьыз зхъу аконференция йхынхауата йадыргалитӏ. Ауи абызшвадырра, арыпхьара, анаука-практика нхара йазаргвану аъачӏвагӏвчва ргвгӏанаграква, абызшвадырра йапщылу ауысква йрыквчважварныс лшара бзи гӏарнатитӏ. «Клычевские чтения» зхьзу айззара сынчӏва анхара шадгалаз йащтагӏайуа агӏвыра швахьанаргӏвызуштӏ. Асквш 1970 ашӏарышвта Къарча-Черкес къральыгӏва педагогика институт афилология афакультет йадеканыз апрофессор Кълыч Рауф йадигалуаз арыпхьагӏвчваква райззара сабапра ду рылата йакӏвшалун. Марта 28 Къарча-Черкес къральыгӏва университет, Къарча-Черкес арыпхьагӏвчва рдырра йаладырхӏауа аинститут, «Алашара» уагӏахъа культура адкӏылара, Абаза жвлара организация йалакву ргӏаджвыквцӏарала «Клычевские чтения 2017» наука-практика айззара акӏвшатӏ. Уахьчӏва йшбергьльу апшта Кълыч Рауф йыхьыз зхъгӏвалагӏу айззара абаза бызшва, къарча бызшва, нагъай бызшва, къабард бызшва йазрыпхьауа арыпхьагӏвчва азызкӏкӏва айззараква, конференция йахьчӏва йызкьазу сынчӏва йакӏвшауа цитӏ. Йшбергьльу апшта ауат гӏаджвыквызцӏаз Кълыч Рауф йакӏвын, 50 йырцатӏ, ауаса ауи йымщтахьла йара йыхьыз ахъырхӏвалагӏахтӏ. Сынчӏва шӏыцта йгӏалагахищтара йхпахауата, йхынхауата сынчӏва хӏанйитӏ. Сынчӏва ари аконференция рыцӏа йызлагӏалыркӏгӏауа, рыцӏа йызлабергьльу датшагьи закӏ хӏымапӏ. Аконференция йакӏвшвауата ауниверситет ауацӏа аректор йбзирала абазаква рыбызшви ркультури аквта, ауат зымгӏва зызкӏкӏуаш центр зырхӏвауа сынчӏва йгӏахъхӏтӏытӏ. Йара ауи апшта анагъайква рыбызшви ркультури азызкӏкӏуа аквтагьи сынчӏва ауат агӏвба гӏахъхӏтӏитӏ. Абара асасчва хӏымапӏ, зымгӏва йырбатӏ, зымгӏвагьи хӏызларайгвыгъауа ужвы апхьартаква рпны асабичва рыцӏа йбзиу, рыцӏа хӏбызшва, хӏкультура, хӏлитература назырдзуш, йадынхалуаш асабиква хӏзыгӏарщтитӏ араъа йхӏрыпхьахырныс. Араъа ауат злахӏрыпхьуш, йдхӏырбуш хӏуагӏа ртурых, ркультура, рыбызшва йазынарху щарда азхӏкӏхьатӏ, ужвыгьи хӏапхъахьылагьи ауат азхӏкӏуашта ацентр апны йаъазлуштӏ. Кълыч Рауф Нухӏ йпа Къарча-Черкес къральыгӏва педагогика институт унашва адзахъацӏуз азаман ауацӏала астудентква рдунейпшыща ауацӏызхуаз, ракъыль зрыпшгӏуз уыс щарда дигалырныс йылшатӏ. Абаза-урышв ажвар аныргӏалра йкъару щардата йалапӏ, апхьахьа Тобыль Нурйи йари абаза бызшва аграмматика ргӏвытӏ, апхьарта сабиква злапхьауа апхьагаква дыравторпӏ, наука нхарата йакӏвйыршаз гьмачӏым. Уахьчӏвала Кълыч Рауф йыщта пшдза найырдзитӏ ауниверситет абаза хъвшара знапӏыцӏу Кълыч Амир. Арыпхьагӏв гӏалсхыз мшкӏы сгьайгӏваджьуам. Хӏаланхитӏ, хӏалабзазитӏ, хӏалапхьитӏ. Хӏара-хӏара гӏвычӏвгӏвыста арыпхьагӏвта тшщаквхӏыргылитӏ. Анйара апны арайонква ргӏащтийгӏвчва, ажвлара мгӏвайсраква рунашвачпагӏвчва гӏадгылтӏ, ауат зымгӏвагьи апхъахьыла йшацацхърагӏушла йагвынгӏвытӏ. Аконференция апхьартаква рпны арыпхьагӏвчва рыцӏа йгӏадрысабапуаш, арыпхьаща зрымайруш агӏамальква йрыквчважватӏ. Кълыч Рауф йыхьыз нкъвызгауа анйара анхара асекцияквала йшан. Агӏачважвараква рпны щардала йбыжьгун. Агӏвычӏвгӏвыс дгӏазлыцӏыз ауагӏахъа ртурых, ркультура, дахьагӏвдзата дырра цӏола йымата даъазлара ахъазла йцри бызшви йымдыркӏва йгьауашым. Рыцӏа йагъьыз, арыпхьагӏвчва зыгӏальаматра здзырбаз агӏачважвараква книга кӏьыдата йащтагӏайуа амыз йгӏацӏцӏхуаштӏ. Чечен Аза, Динаева Алла, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Грозный къала апны «Асаби къальам» зхьзу Лагъь Кавказла ансисквша йакӏвдыршауа чкӏвынргӏа ранкъвакъвра агӏарбараква рхӏвахтӏ. Ауи йала зегьи апхъагылара гӏатызгаз хӏхаквлагӏвчва шӏаква Къвбина акыт аквтанай апхьарта апхьагӏвчва анкъвакъвра штшазадыргалуаз йгьи лахӏварата йгӏарыланацӏаз хӏтелебаранхагӏвчва йрыцагӏвыршатӏ. «Детское перо» Лагъь Кавказла чкӏвынргӏа ранкъвакъвра кӏвыршара цӏас пшдзата йщаквгылтӏ. Ашӏаква ауи йапшым анархараквала тшгӏадырбарныс лшара рнатитӏ. Анкъвакъвра йхвынхауата йадыргалитӏ йгьи сквшипхьадза ауи йалалу рпхьадзара йалахӏитӏ. Ари асквш Къарча-Черкесла Къвбина Квтанай апхьарта апхьагӏвчва рынхараква рщтитӏ. Зынламкӏва йхӏхӏвапӏ хӏкьаквлагӏвчва хвыцква йырщтийыз агӏвыраква адгалагӏвчва рпны згӏальаматра шрауз. Ауат гӏалыркӏгӏатӏ, гран-при гӏарквнадыргатӏ. Асогӏаква анрыртхуаз анкъвакъвра йалакваз Грозный йдрайгватӏ, гвыргъьахъв пшдза рзадыргалхтӏ. Ахъвмарра ахъвлапын Къвбина акыт апхьагӏвчвагьи алапштӏ. Ҳанкъвакъвра ахабза ащтацаща иаҳзаарышьҭит ҳраион аԥхьарали акультурали аунашәахъҵарҭа. Ауи ианааҳадз асхъан ҳаԥхьатӏ, иапхъахауата ҳатшахьаҳаргӏвазатӏ, уацӏыхъван асабиква алинейка йгӏарылаҳхӏватӏ. Асабиква гӏахӏыдзхъагылтӏ, хӏырцхърагӏарныс йгӏахӏыхӏватӏ. Йауа ухӏварыквын, йрымаджьащахъвапӏ, йалалныс ртахъыпӏ, тшгӏадырбаныс ртахъыпӏ, датша сабиквакӏ рапхьаща, рбзазаща йрылшауа рбаныс ртахъыпӏ. Щарда мцӏуата хабар бзи хӏзайгвыргъьушыз гӏахӏадзатӏ. Йауа ухӏварыквын, аконкурс цӏабыргыта йухӏвушызтын, ауи апш гӏатгара хӏымазлапӏ хӏва хӏгьамйыгвгъатӏ. Анкъвакъвра хабар рызгӏаз йгьи йалалырныс зтахъхаз апхьагӏвчва рарыпхьагӏвчвагьи гӏарцхърагӏан джьгарта уыс йадгылтӏ. Рцӏа йраргваныз аноминацияква йаквдыргӏапсын абльым газет ргӏвытӏ. Ауи анхӏцӏуз ахъазла щарда литература хӏапхьатӏ, интернет Республика Чечня ахъазла щарда хӏазпшытӏ. Агазет хӏаналагуз асхъан хӏрыпхьагӏвгьи дгӏахӏцхърагӏатӏ, йанхӏцӏуш йгӏахӏалхӏвтӏ, республика ахъазлагьи йылдыруаз гӏахӏалхӏвтӏ. Ауаса рыцӏа цӏолата йгьи ауацӏыхта йагӏбахауа акласс апхьагӏв Хӏашвцӏа Родиони йцӏбахауа акласс апхьагӏв Кьышьмахва Лилии йгӏалырхыз аноминация «Юный журналист» адыргалуата Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Лариса лыршӏыйара тшазынадырхатӏ. Ашӏаква ауысагӏв апхьарта дгӏадрайгватӏ, апхьагӏвчва лари ранйара адыргалтӏ. Анйара хъвыкӏ видеонатрата Грозный йырщтихтӏ. Хӏара ауи ахабар хӏымаджьащахъвахан, хӏрыпхьагӏвчва тшырзынахӏырхан йшгӏахӏцхърагӏушла анкъвакъвра хвноминациякӏ йалан. Ауат хӏанырпшы агӏан аноминация «Юный журналист» йгьи йхӏрахӏазырын авидеорепортаж хъахӏхтӏ «Человек интересной судьбы». Сыхъазла щта шӏыцран, город чвгьата йпшдзапӏ. Йгӏахӏайхӏвахтӏ хӏъацаз ахъаз, хӏадрайгватӏ. Щыбзыхъва Лариса Къурманби йпхӏа лыршӏыйара апны йгӏалхӏхтӏ уысакӏ «Великий сын великого народа». Ауи ауыса хӏрепортаж апны йгӏахӏырбатӏ. Ауи хӏынхаран хӏщтийыз замангьи щарда мцӏуата ахабар ахӏыдзахтӏ. Ауи ахабар швабыжта хӏаргвыргъьатӏ. Ауи йапшу анкъвакъвраква хӏрылалныс хӏтахъыпӏ ужвыгьи. Щыбзыхъва Лариса Ахмат Хаджи Кадыров, ауи йкъапщыла йтгӏачва йырзынархата лкъальам йгӏацӏцӏыз асатырква анкъвакъвра дгалагӏвчва уаъа раргвы йалалын, анкъвакъвра гӏарбараква ангӏархӏвахуаз агвыргъьахъв ахъвлапын Лариса луысала йгӏахъылдыртӏытӏ. Ауи ауысаква лгӏвырныс азшӏыдгата йлымаз хӏайчважвара апны йхӏыцагӏвылшатӏ. Сипшуан дджьасщауа. Арахь ауаъара аквыргъвгъвара ауи апш айсра аъану апны йара ари апш закӏы йдыруазшва, датша уагӏа йрымдыруаз закӏы йдыруазшва, арахь сабырракӏ йылата, дымгвжважвауа, багъьара йылата, ауаса дъаныз швабыжта йджьасщун. Ауи акӏвымкӏвагьи йыздыруан ауи йаргьи йуыса шигӏваз. Швабыжта йуысара джьащахъвата, арахь хъацӏарагьи, уасаражврагьи, гӏвычӏвгӏвысагӏа дугьи алата ауаса йджьасщауа ауаса йуысаква срыпхьун. Йаргьи йтурасы сымаджьащахъвахатӏ ауаса. Агӏвычӏвгӏвыс уйызхъвыцыргьи думдырыргьи дуаргванхитӏ. Ауи апш ауыса згӏвытӏ Грозный Сити апны концерт акӏвдыршауа акӏвыршарта апны, ауаъа апны йалапшхуан анкъвакъвра йалакваз, йгӏатазгакваз асогӏаква рыртхуан, агьиква, ашвъаква, агьиква. Ауаъа апны щта ауи ауысала йгӏахъхӏтӏуаштын рхӏва саргьи ауи апш сгьазымпшуазтӏ, швабыжта сгьазыхӏазырмызтӏ, йаргьи сгвымнагьдза саъан, тӏакӏвгьи сацӏархӏахтӏ, уадыргӏванагьи абарауаса тшгӏабыстхын сгӏапхьатӏ. Ари анкъвакъвра ужвыгьи зны йаквшахӏатхитӏ Кавказ ауагӏахъаква рыбызшвала йапшымызтынгьи аршӏыйара акультура йшаднакӏылуа. Гран-при гӏазквнадыргаз, гвыбзыгъата, джьгарта тшгӏазырбаз хӏычкӏвынчва рапхъахьыла ари йапшу ачӏвырхъаква йрызгвышхвауа рцри кыт йгӏадгылхтӏ. Чечен Аза, Урам Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. 2017-хауа асквш Россия Федерация Президент Путин Владимир йунашвала апсабара ахчара йасквшта йщаквдыргылтӏ. Ауи йазынархата акъраль ауацӏала йапшым анхараква акӏвдыршитӏ. Апсауышвхӏаква, ашвырква, датшагьи апсабара йахъу зымгӏва ргӏахчара йапщылу апрограммаква нхитӏ. Хӏреспублика ауацӏалагьи апсабара асквш гватрата йгьгӏанхум. Йалкӏгӏата, Абаза район апны Йынджьыгь-Чкӏвын кыт абзазагӏвчва хвыцква ркыт цри анышвкъвара йачвыхчара хъатыркӏытӏ. Атема рыцӏа йауацӏыхта йащтагӏайуа агӏвара апны швапшы. Мши гӏазахӏыуа дасузлагьи йунагӏва йтахъыхым кьыжвмыжв йанышвкъвара гӏагварикӏитӏ. Акъыл абзазагӏвчва ауат йырзалхуаз кӏыртаква рзаныргӏалпӏ, анси мшыуа йтыргитӏта йазакӏву анышвкъваракӏ апсарта йыргахитӏ. Ауи акъыл апны акӏвпӏ. Акытква рпны ари ауыс аъаща датшапӏ, ауи зымгӏвагьи гӏадыритӏ. Хӏкытква уанрылалуаш асхъан амгӏва тшпква рпны узнамйуш гьаъам. Нышвкъварала йхърысу архъаква, ауатраква, тубата йгӏащтӏыцӏуа аунагӏваква рпны йгӏагвараргауа акьыжвмыжвква, апакетква, ашифер, йамауыхуа йбгӏаз ашвхъыжвква, датшагьи. Рыцӏагьи йджьащахъву абзазагӏвчва ауи гварымтхуа акӏвпӏ. Ари асквш хӏпрезидент Владимир Владимирович Путин йшихӏваз, йшгӏахъитӏыз апшта, асквш аэкология хӏаргьи хӏапхьарта ауыс йазынархата хӏаргьи мероприятие щарда хӏшкол йгӏахӏырбитӏ, йхӏчпитӏ. Уахьчӏва йгӏахӏырбарныс хӏтахъыпӏ мероприятие «Экобум». Ауи рыцӏа йззынарху, рыцӏа йзалхта йгӏахӏырбарныс йхӏтахъу хӏкыт апны анышвкъвара кӏапсартаква йъатахъугьи йъатахъымгьи йшкӏарымпсуш, йузыбылуаш анышвкъвараква рпны йырблыта йгӏанхауа, йъатахъу анышвкъвара кӏапсартаква рпны йшкӏарпсуш, ауи гӏахӏырбарныс хӏаквчважварныс хӏтахъыпӏ. Йапшым агӏарбараквала адгьыл сквшпхьадзараквакӏла апӏай рыцӏанакӏныс закӏы гьазхӏвам. Азгӏваква гӏаджвыквылуаштӏ, агӏайыраква, ауат рбылра йгӏахъыцӏуа алгӏва ннарчӏвуштӏ, агӏвычӏвгӏвыс датшагьи рыцхӏагӏа щарда йызгӏанагарныс ауыпӏ, рхӏвитӏ апхьахьаква. Ауи ауыс гӏаррешара йацхърагӏуш дасузлагьи йхъа дахьпшыхырквын, рхӏватӏ «Экобум» гӏарбара адгалыгӏвчва. Арылагьи арылагьи упшыквын хӏкыт апны йутахъыхым кӏара щардата йщтӏапӏ. Сара йсхӏвапӏта, зынзамыза саргьи кӏаспситӏ. Щта. Хӏапхъахьыла сквш щарда хъыцӏырквын, хӏапхъахьыла ауи азцӏгӏара хӏаднымхалырквын, анышвкъвара хӏцӏанакӏуаштӏ. Апсабара хчара атахъыпӏ, ауи асабиква шырдыруаш апшта рыцӏа бзита йшазыъазлуш, рыцӏа чхӏара рымата апсабара йшазыъазларуш ахъазла уахьчӏва хӏмероприятие ауи йазынахӏырхатӏ. Асабиква анышвкъвара йцӏанакӏра йгӏайра дара рылаквала йшырбауа ари атшын зымгӏва гӏахьадыргӏвызатӏ. Ауат акӏанифатчва, абашырбамцыраква, адискква, ашвъабгъьы агьиква йгӏарылху рчгӏвычаква гӏадырбатӏ. Сара счӏва гӏауахвырквын йхӏтахъыхым акрышкаква, аконфетчваква, адискква, ауат шабгу гӏауахвырквын костюмхитӏ. Йгӏасахвкваз шабгу йкӏаумрышвхуата йгӏвбахауа апсы хъауцӏауаштӏ, араса костюмкӏ гӏалухырныс. Сара скостюм сара-сара напӏыла счпахтӏ, хӏклассква шабгу йыргвапхитӏ, йызлагӏалыпхыз ачӏвыйа, йшпаъапхъвыц ауат шабгу хӏва сазцӏгӏитӏ. Ауи акӏвпӏ асабиква уахьчӏвала анышвкъвара йшазыъу. Хӏайгвыгъитӏ Йынджьыгь-Чкӏвын рапхьарта йгӏащтӏырхыз ауаса рахьарат акытква рбзазагӏвчвагьи ацыркӏта ацкьари йпшдзадзуи йудзышву апсабара йшырзацӏабыргызлуш. Чпаба Радмир, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏнатраква рпны абаза бызшва ахчара йазынарху апроектква йызнымкӏва хӏгӏарыквчважвахьатӏ. Ауат йрыуапӏ асаби гӏазартаква рынхагӏвчва йгӏадрысабапуа аметодика цхърагӏара анаршара, Черкесск абзазагӏвчва Иуанргӏа йадыргалаз аинтернет хӏарыфба, датшагьи. Уахьчӏвагьи ауи апш гӏаджвыквцӏара пшдзакӏ швгватра азынахӏырхитӏ. «Абазала швчважва» хӏва йахьызта мызквала утхъахырквын адгылара ажвлара адкӏылара анхагӏвчва соцсети ззырхӏвауа хабаргагаква рпны флешмоб джвыквырцӏатӏ. Уахьчӏва хӏбзазара апны интернет гылартата йаму гӏахӏгвынгӏвуата зынла йхӏхӏвапӏ ари аджвыквцӏара хӏхьаквлагӏвчва швабыж йшыргвапха. Ауаса дара апроект адызгалыз ачкӏвынчва йшырхӏвазла, ари апш аджвыквцӏараква ауи апхъала йаъахьан, ауаса мачӏдзакӏ йырпсахын абаза бызшва йазынадырхатӏ. Йапхъахауата гӏвысквша хысквшала утхъарыквын адыгьаква йгӏаджвыквырцӏатӏ, адыгьаква йкӏвдыршатӏ. Ауаса хӏа йззынахӏырхаз ари абаза бызшвала йымчважвакӏва хӏыбызшва бзи шырбуш, хӏыбызшва йшаргванхуш ауи ахъазла. Ауи апшта Джанибек апхъапхъа дгӏапхьатӏ уыса. Акьазугьи Дына Алашара йынхауа ачкӏвынчва кьазу ритатӏ Мхц Рамазани щти Храча Мурати. Абазаква швхӏагвсыгӏваквакӏла зыбызшва црила гымхата йчважвуз йа ауи апхъала йамчважвадзуз гьрылата ари аджвыквцӏара йхънахтӏ. Ауат афлешмоб ауацӏала йапшым ауасаква йгӏарыпхьауа интернет йгӏатарцӏауа, дара йрапшкву рыгӏвзачва йа рынбжьагӏвчва акьазу рзырщтиуа апроект уагӏа щарда гӏвапрыщылтӏ. Асабиква щардагӏвдза гӏалалтӏ, айхӏара сабин хӏзыргвыргъьуз. Ари кыткӏ йгӏатымхаз асабиква ауагӏа гӏаламылкӏуа ауи афлешмоб. Уацӏыхъван абазаква ахьауата акъалаква йбзазаквауа, Нарцан акӏвыз, Ставрополь акӏвыз, Санкт-Петербург акӏвыз, Москва акӏвыз, ауатгьи флешмоб йгӏалалтӏ. Абазала швчважва афлешмоб абаза бызшва ахчара йазынархапӏ. Ари апшу аджвыквцӏарала хӏуысагӏвчва, хӏыгӏвгӏвчва рдыруаштӏ йауа ухӏварыквын, апроект йшанахӏвауала, ауи йалалуа йуыса дгӏапхьара апхъала асатырква зкъальам йгӏацӏцӏыз йыхьыз бжьаругара атахъыпӏ. Швымш бзита, анбжьагӏвчва. Йахьчӏва абаза уагӏахъа рпны йцауа афлешмоб сналалуата Мыхц Кьарим йуысакӏ сшвызгӏапхьарныс стахъын. Пхыз. Афлешмоб Абазашта йахъызымкӏва рахьари акъалаквагьи акъральква рпынгьи йбергьыльхатӏ. Афлешмоб хӏара апны абазала швчважва хӏва хӏапхьузтӏ хӏва, ауапны аԥсышәала шәцәажәа ҳәа иаԥхьеит. Ужвы афлешмоб ауапны инаджәықәлан, ауаъа Тимур Ладари щти Давид Дасани иацыркын, ужвы щардагӏвдзагьи гӏатарцӏатӏ ауаса. Уацӏыхъван ауи Апсны йгьахъазым, ауи Атрықә йту хӏабаза хӏайщчваква ауатгьи гӏалалтӏ. Джанымбейргӏа дрыуата, Къвыпсыргьанргӏа, Хӏапӏатӏргӏа айщчваквагьи ауатгьи гӏатарцӏатӏ абауаса. Зымгӏва рацкӏыс йджьахӏщаз Санкт-Петербург дауата чкӏвынкӏ Андрей Емельянов хӏва афлешмоб дызгӏалалыз ахъаз. Здравствуйте, меня зовут Андрей, я изучаю абазинский язык. Мыш бзи, сыхьыз Андрейпӏ, абаза бызшва сасырдыритӏ. Уахьчӏва ари аджвыквцӏара 87-гӏвы гӏалалхьатӏ, дасузлагьи йшихьакӏьуа апшта руысаква йгӏарыпхьатӏ, апшыгӏвчва ргвы йазынадзатӏ. Ауаса ауат йрылапӏ зымгӏва рацкӏыс йыргвапхазгьи, зроликква 2000-гӏв райахӏа апшхьу. Ауи гӏадырцӏабыргитӏ Ажьи Мурат хӏзыхьыргӏвыз азыпхьадзараквагьи. Зымгӏва рацкӏыс рахӏа йыргвапхаз, рахӏа щардата йызпшыз Храчев Мурат хӏыбызшвала дшчважвауа, ауысаква дшгӏапхьауа. Уацӏыхъван Кужев Джанибек. Афлешмоб абазала швчважва уахьчӏвала йгьхъагӏвахуам, ауи йакӏвшаркӏвитӏ. Инстаграм апны группакӏ счпан, «Абаза флешмоб» хӏва, ауи апны йтазжьитӏ псайспадза ауат ауысаква. Йалалуаш уыса зхӏвуш, йгьиуаш саби зхӏвуш уыса швгӏайгва, швалал, йшвхӏва, йацшвкӏ. Ари апшу аджвыквцӏара пшдзаква цӏабыргыта хӏужванчӏваква йрыхъвитӏ. Мшигӏадза абаза бызшвала йчважвауа йрылахӏитӏ. Джьбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт ахабарква. Март 24 Нальчик апны самбола Лагъь Кавказ федерал округ анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Хӏхьаквлагӏвчӏва Гвакӏв Анзор килограмм 39 гӏазчакьуа агвып рпны йхпахауа гыларта гӏатигарныс йылшатӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ачкӏвын хвыц йныбжьла зымгӏва дшрайцӏбаз, йгьи хкӏьылкӏра рыцӏа дшласыз. Ауаса йкъарули абакӏра йазйыму йазъазарали аджьаз медаль дазынадзатӏ. Анзор Псыжв кыт апны йаныргӏалу дзюдоли самболи асекция дцитӏ. Йбжьагӏвы Кӏьыщмахва Муса йакӏвпӏ. Апшгӏвчва тлапӏаква, йащтагӏайуа ахабар зымгӏвагьи швгватра азынахӏырхитӏ. Март 31 асахӏат 18 Къарча-Черкес къральыгӏва филармония апны йгӏахъвмаруаштӏ йапхъахауата хӏреспублика апны йгӏаныршу «Амара» зхьзу апланшет кӏьанч театр. Артистква гӏадырбуштӏ атеатр агӏаныршагӏвы Къвыпсыргьан Зураб йгӏвыззагӏв Дан Дзыгӏв пьесала «Аргылчӏв». Адгалагӏвчва аспектакль йапшырныс зтахъу зымгӏва апремьера йдрайгвитӏ. Ауыла уахьчӏва хӏнатра гӏалхӏыргитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ. Бзила.